Dah. Dah. Balian nak skincare, Cek Da. Balian badak, Cek Da. Badak ka badak, badak ka badak. Iko lah itam-itam muko lah mode baru ah. Dah lah mode baru ah. Balian lah ciek Da, ndak ibo Da ka bini Uda do. Balian skincare mode urang tu je Da. Tolong Tek Da. Badak ka badak, badak ka badak. Piti ka piti, piti ka piti. Piti se kecek Uda. Eh, pado bini Uda tu kan rancak dicaliaknyo. Eh, iyo, iyo, iyo. Baretong bana Uda ka bini Uda, ndak buliah mode tu do Da. Baa Uda ko. Tanang jo lah, tanang jo lah. Iyo bana Da, ndeh tanang bana tiok mah Da. Sanang bana Da, sanang bana Da, sanang bana. Jadi Da, jadi. Dek ko tutuik mato ko jadi Da. Abang sancari. Surprise, surprise. Oke. Nah, urang ka lamak lah bajang. Patang sudah bali minggu patang badak tu. Abih ni minggu kini. Oh, nak talok dah. Dia nak talok dah mode ko urang. Namuah ndak marokok den eh. Urang ka lamak alai. Alai, alai. Ni kan piciang mato nak tantu eh. Nan agiah muko tu. Surprise, surprise, konon surprise wah. Konon surprise mantap ko mah. Eh, sayang, ko badak maha ko mah, sayang. Iyo, bana Da. Ko barang lua nagari ko mah. Ih. Oh, memang kilek badak ko mah, sayang. Ah, Uda. Badak harus tutuik-tutuik bana mato Da. Jauah Uda bali ko mah, sayang. Ini ko sajuak muko basuh. Iba tu lain lo dinginnyo Da. Oh, kalau maha badaknyo ko, yo, yo, mode tu yo Da. Awak dek ndak pernah pakai badak maha. Vaseline mah mungkin Uda bali Vaseline, sayang, deh. Rancak lo sajuak nak Da. Badak paliang maha. Ko le Da, sayang bana Da. Ih. Ko careng kaco jo HP jo lah. Etong katigo tu bukak bayo. Eh, ndak saba bana kami ni mancari hasilnyo do badak maha lua nagari ko ha. Satu, dua, tiga. Astagfirullah, ya Allah, laki baru. Ndak tambah rancak den, tambah bantuak siamang den, kurang aja. Sakik ati den mancaliak, mode baruak den diagiahnyo. Iyo. Mati urang lai.